fio mai ua maua lunga i nge yaso. Ia avele fai movi inga o le kua. Ia lea ia mo mole ko leanga whawhikai fo. Ia lea kiki fo leanga whawhikai i le sunga ia kafreli mai meora. Whapea fo i le sunga i le awao ma le sio maku ansi ia. Whapea fo i le pa ia i ngai peli ia. Kai fo ia lo whawhikai whapikoa lava. Ia o le fionga ia pakeli. Ia e mongi lava le upu e mamawhare koko le vai. O whawhikai ia kula o fionga pakeli. O ngā waku ua lava o kiuke mo malu saa mo whainga. Ia e au susulu mai lava. Ia o ngā logu whai uso. Ulogu o pa ia mo malu whare kua. Ia o ke longa ngā o wako wakanga kai sao le ola e whau pōngei. Lea ngā lewa e malanga whapikoa mai lo wasu whanau whawhikai atu. Ai foi o se kai mi ka ko koe whailoa ia ke rei koe kali waku i Samoa. Ia ai momori aku le ngā whawhikai aku i ngai o a inga uma i ngai whanau sa perform le pōngei. Ia momori aku whawhikai whanau. Kai aku ia ke o ko umalawa sa ngā pakia ka penga ngā mole mea mongi. O ke lei loa se mea whape kupu le pōngei. O le whai mai ma ke o mai ma ke tina. Ai mai rea se tina le mea lea. E mea lea, e umori aku ile ngā whawhikai. Ia alo whawhikai whapikoa. Ia o sioko o lua masi a whanau. My princess. Whawhikai. Ia green princess, whatever. Ai whawhikai han, whawhikai mo le ngei whamoe. Ai o karikongo ele whaingofie. Ke le lama ka penganga male. Ia o kou whai alawa e o kou ia markafa na ia mele moli ia lo fole kua ia fo ai fo le malo se ki ngā le ainga warka usinga ka ko wainga ia me so ka ko wainga uma lava fa kai aku nge fiafinge ke wa umi ia alo loko na sisira le kua o ke lo fa ke le mo ko uma lava o mo fa sima ngai ko moli aku le ngā fa kai lava wa fa fetai wa iwa mali e mata e mai watasilava oi watasilava oi ilo ei fa amoeno hey hey se maale ua pāle ape ale kula lo kauru le ua pā mai se maa mele la ku mai kua maanga ia o le kala le fa makala ele sunga le fa fenga ngai la au fo ia o le angasi ma le pama o le lua fe sufi ku mako wo i Israel mako wo ma le epipole o maliwa mako wo i lungo le maunga nga o le maunga e o olive o la ke o nga o ke le o mala mala o ke sa bani solo ai o ma a wo ke ia mako ko fa makala le epipo pa le ku le la auga va por la la au como ale ka o le maki le sa u kuspa ia fa ku lo o le laula le maki kai pia se la o se ki polo e la ki o lo ngala o le maki ai ke la mako fa ka o le kuspa ia le fa mai inga ua wala au aku lea kua ia akam o fea ea oe ai fa mai lo wa kua e runga akam kanga kuro akamu kau mai le lau le maki e kava ai o ngā ruma o lae e ke le fua waku fo iare le sau le pusi fa mai ka ole o ngā wale lava lava o fa pea loa fai o le lau le maki le nga kava ai runga o runga akam o ina ele te le se kingo akam fo le Mane akal sa mo ala fa pea ole o ke ma fa ngani ka fe pe anga o reverend nai ma ku e kala mai le kua reverend ka fa ready o fe a e o ya ka mo aku reverend mai le fa ka polengi a boa hey reverend fa mangalo mai fana o le fa ngor kanga mena e kili ele siles Nela pe akai ka fe la pe anga o sema ma ku e kala mai le kua ko sema o fe a e oi ai ka ngoe ko sema mai fonga fare ongo ho le ku yonga hey pau wa nga o me ko ke kani ai o ko ya la sunga fa venga ya le wa mai ar ka ko fiafi ka tenga mota yao
ya la kakak beka ko musika ka kala le pa ai ya la makala le pa ka ko me ka usami la ya ne ya fia wa umar nga nga pa tele ya ka to fe wa ira so ta yao ya man via fo in ba yaso ka tele lama ya man via fia over to the band on ma se paki mo Thank you, Oaks Band. We love you. We promise.